te lo voy a dar. Como me vení con dinero de mi ganancia, Ya, así con 1500 me he ido. ya. Le prestaré nomás, le he dicho. Inocentemente me ha hecho, me ha sacado los 500 pesos. Me lo va a ¿Quién? dar la delfina. Viva. Ya, Y para sus vivas, pues. Después para su marido es una sonza. No lo puede, no sé, quiero saber más cosas. Ya. De que ha muerto el hombre. ¿Se ha suicidado, dices? Se había suicidado. Dice. Ay, qué ¿De qué es jodido. la causa? El hombre era un apacuera. Esos que leen coca, ¿no ve? Ya. Aquí a la 16 venía, dice. Ya, Y hace sus 100 bolivianos cobran por eso. ya, Dice, barato. así, sí, 100 bolivianos, haciendo bien, Ajá. como curanderos era. Sí, Y él nomás se lo gastaba en eso. ya. Tomaba mucho. Ese vicio del borrachera tenía. Y una Ya, vez me ha llevado del tejar allá arriba también, sí, ya, ese antro. ya. Bueno, ya no lo he decidido. Ya, mira, con disimular me salí. Ya, Tío, llegó prestando 30 pesitos que lo voy a dar 8 días. Voy a venir al otro día. Mire, si no la tarde no es responsable. ya, Yo saco 30 bolivianos, pero esos 30 bolivianos me he subido donde mi tía me iba. ya, Donde mi tía, donde su hermana de la Beatriz, ya. ahí me he ido. Ajá. He ido a dormir a un cuarto. Me ha dado un cuarto, una semana, 2 semanas. A ver, había no veo, una semana de la renta dignidad, había no ve, que daban 1000 bolivianos, ¿no ve? Ya, Para ayudarnos en plena pandemia. sí, Me sacan del banco. ya, 2 veces me sacan. ya. Con eso me compré un celular de nuevo. Es que no vayas a El celular me he comprado. Había dos cosas, un robado, no había querido echarse el celular. Reportado. Deportado. Me hace bien harto, me ha hecho comprar con mi sueldo, siempre. Nuevito me ha hecho comprar. Putz. Hay que conocer, no es comprar nomás. De su sobrino, de sus hijos me ha hecho comprar 800 bolivianos. Ya. Nuevito. Eso hasta ahora estoy manejando eso. Casi 2 años ya lo he visto. Más antes uno lo ha hecho al agua se ha caído. Ya, Como le ayudaba a lavar ropa, sí, a la Beatriz, íbamos ahí en mi bolsillo se había caído. Todo el agua no se ha encontrado. Se ha quemado. ya, Así mismo, a sus hijos, al menor la verdad te lo que dame los 100 pesos. Le he dicho. Ahora que voy a perder, eso de los estos, acá están quemados después. Cuando están en el agua dicen que no se queman todos. Luego se los arregla. depende. Tienes que sacarle la batería lo más antes posible. Si no, igual vuela. Eso ya entra en cortocircuitos, la placa. Así es. Ya eso, ya eso conseguía. Esta es ya. No creo que. Qué jodido. Así nomás el Paco entonces. ¿Será el Miguel o el Paco? No sé. Pero No, el Miguel no creo porque tiempo ya estabas allá. Desde Lo el... que me dices, el Paco tal vez se ha emborrachado mucho, le han encontrado botado, pues sí, algo por ahí. No, pues si lo has visto hace 4 años. Entonces, O su alma era. quiero preguntar bien, no, pero medio con cabello largo era, el joven, Ya. flaquito. Con Oye. ¿Cuántos años le calculas? Ni idea, ¿qué edad? Pero es un menor del Miguel, ¿cuántos años tiene? Era pues 50 ya tiene. Entonces el Paquito son 10 años, ¿no? Sí, pues. 40. Algo por ahí debe ser. El Miguel entonces es mi temporáneo. Sí, pues, tu edad tiene. No te pregunta nada de mí. No, pues ni sabe que existes.
Ni sabe Sí, que me voy a existe. presentar. Sí. El Paquito no me conoces. Ya, entonces él era, pues, puchas. Le vamos a dar esa Dije, ¿cómo noticia. me va a decir esas cosas? Mi mamá y mi papá no quieren que me vean junto con vos, me ha dicho. Pues. No, pero su papá ya ha muerto, pues. No, sus abuelos, pues, mis tíos, dice, me ha dicho. Sus familiares, pues. Y ahí, ¿Será? con eso, con lo que me han tratado bien feo ese día en Copacabana, en el Ujú. alojamiento, con eso ya me ha venido la idea. Ese cojudo era. ¿O te has imaginado? No, ¿No ya- tienes esquizofrenia por si acaso? Por ahí nomás. Esquizofrénico eres. No que ver. Ya tengo dos enfermedades, ¿Qué? epilepsia y eso. Oye, te cuento para la epilepsia, es bueno este. Dieta cetogénica. Eso había sido bueno, tienes que comer pura grasa. Santo remedio había sido. A mí todos me dicen que hay que tomar sangre de vampiro. Nada que ver. ¿Y dónde vas a encontrar vampiro, pues? No, en botellas venden. Los que tienes. Que como acá existe el Botellado vampiro. venden. Acá existe el vampiro, pero No, ya hace un pajarito ahí como el pelo, como si- sangre de uno pajarita. de mis tías, con eso se ha curado, mi amigo. Ya, Shakura. Un pajarito ahí como negro. Ya. Oye, pero te cuento, pues, ¿sabes qué cosas? Te puedes comprar aceite de oliva. Oliva. Eso tomas. Eso es dieta cetogénica. Yo estoy ahorita con epilepsia y tomo ese cápsulas Ya, carbazepina. ya. Con eso estoy. No, está bien que tomes eso, pero la cetogénica había sido buenísimo. Hay una película incluso sobre eso, en portugués es. Ay, Y en esa película trata de un jovencito, ¿no ve? Que tenía ese problema. Y su mamá descubre, ¿no ve? Que había habido tratamiento alternativo de la dieta cetogénica. Y eso le hace y se cura, oye. Claro que, con aceite de oliva. claro que por el resto de tu vida tienes que consumir. ¿Qué es la dieta cetogénica? Tienes que consumir carne y grasas. Mantequilla, aceite de oliva, esas cosas. En eso consiste. Te voy a mostrar en la computadora, a ver, o en el celular si no podemos buscar. No tienes megas, ¿no ve? Allá hay recetas de dieta Yo cetogénica. tengo, donde en la cancha tenemos en Chama, ¿Tienes wifi? sí, wifi. Si lo que compro ahorita, compro 10 No, bolívares. con 20 calma, bolívares. con calma. Ujú. Pero eso había sido el santo remedio, dieta cetogénica. Mi sobrino tiene una, no sé, con 50 bolívares, no sé, pero bien caro. 50 bolívares mensual pago. Ujú. Fuerte. Vas consumiendo, ¿no ves esas grasas? Sí. Y los ataques van bajando, poco a poco van bajando hasta que se pierden ya. Pero que, claro, me parece que tiene que ser por resto de vida ese tratamiento. No, este, Con ¿qué ha pura pasado grasa. este no tenía desde que vivíamos en la 16. Ya, Mi casa tenía no sé, ¿a qué ha ido a la 16? A buscar ese es lechón, esos lugares que venden. ya, Me sabe dar 10 bolívares, sabe dar 10 de mi almuerzo, de mi cena, por eso ir a buscar una cena, ir a buscar. Yo, un pandillero me agarra, pues, ya, me han querido robar, pues, ahí, ya, y, me ha pegado. ya. Esa vez no tenía, todavía no ha vuelto. Ah, o sea que es bueno que te peguen. No, Esa no, es la solución. no, dice que tenemos, que había tenido un trauma. Ya, El trauma es que dice que como creo que había tenido dos que, dos cortaduras en la cabeza. ya, Ese está lesionado el cerebro. ya. El cerebro dice que es como trauma está hecho. Ujú. Uno me he hecho con cayéndome del una vez su hijo me ha hecho, el mayor me ha hecho. Ya, De mi papá, padrastro, ujú, de mi papá. ya. El Cecilio, el Adolfo, con palo me ha hecho. Pues me han hecho. Puede ser que eso de vuelta me que esté diciendo eso. Pero- Ayer le encontramos al Cecilio, al Adolfo le he enterrado hace 2 años. Ya. Ya muerto, carpintero era. ¿Y de qué ha muerto? Mucho
Había construcción, estaba, como era carpintero, Ya, acá está colocando puertas. ya. Seguro había colocado, se había resbalado, había caído del cuarto piso. Oye, no, muerto seguro. Muerto ya. Mm, Ya mi hermana, la Adela, le había ido a hacer unción. Ya, Sabiendo eso, ya, hermano, volvete, le dije. ya. Hay agora estaban muertos. Fu, Eso me han avisado. Después, como la otra, mi otra hermanata, me ha avisado. Me ha hecho llamar. Ya ha pasado un rato, ¿sabes? El Adolfo ha muerto. Me conoces la casa de él. Me conocía su marido, ya, de la Salteñera. Ya. Salteñera se ha vuelto la Jacqueline. ya, La Jacqueline es como su hija ya. de mi papá. Ujú. Pero se ha criado de niña, se ha criado con mi madre. Mm, Como mi hermana ya es. ujú. Me lo conoce. A veces me sé ir a visitar y ahora no perdí la pista. Ya. Es más de 5 hijos que Ujú. mayores ya son. Estaba a punto de separarse. ¿Ah, sí? ¿Qué será nada? ¿Qué será? No me he ido ni terminó de a ver, chocamos con la 16 años, ya invitamos. Entonces salir a trasnochar. Ya, Y me he ido a comer también a la calle. Un platito he ido a comer y ahí nos chocamos. ya. Todo eso dinero vos madrugado. Cuenta la historia. ¿Qué ha pasado? ¿De qué se ignora de eso? Va a estar volviendo con la la le veo las que parece que quiere Oye, ¿dónde suicidarse. es la que vende sapi? Ay. ¿Será que... ¿Será? Sí, Hoy hemos pasado. esa es pura ropa nueva aquí. Llevaremos donde tu mamá pan, decía. Ya ves. Hacer pan, sándwich, salchichas, no sé cómo. Ya ves, sí. Un platito que Ujú. Pues voy a aprovechar que no está mi tía. Ah, ¿no está? ¿Dónde ha ido, pues? A Copacabana se ha ido, pues es aquí en la casa. Ah, 3 días desde el sábado, ya. domingo, lunes. Mañana se va a venir. ¿Te han abandonado entonces? Cuidado, las dos casas se cuidan. Putz. Ayer he ido a limpiar del primero hasta el segundo piso. ¿Hasta aquí, El Yapi? cuarto piso he ido. Menos había estado, pues con razón de escuchar su voz. ¿Al volumen bajita? Muy bajito, viste. Ah, Es que ayer le he puesto, es que esto duerme en mi chigma, Ya. mi almohadita le he puesto. Ayer estaba mirando películas, pero me he comprado 2 videos. Ahí estoy mirando. Un video me han regalado sus hijos, pues. ya. Y otro, el menor me han regalado, pero ese video se ha pegado. El otro es pensando. Y otra mujer, entonces se ha pegado. He ido a hacer reciclar el año pasado. Desde esa vez ya no se friega. Ya Ya. me cambia, 50 bolivianos voy a cobrar. Ah, Ya arreglar. Creo que cambian, ¿no? ¿qué cosa? Esos, los técnicos, Ah, claro. sus bocinas, qué cosa que ya no quería dar, pues, ya no quería recoger. Se arruina. Ya no quería entrar, ya no quería recoger. Eso me ha hecho arreglar. Cha, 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 cha. Dos teles en su cuarto. La Pamela ahí está cuidando hasta nietos. Ya. Ahí ese cuarto medio. Lleno de sus cosas también está. En el patio está mi ropero. Hoy ya hasta tarde, ayer esta tarde estaba lavando camas.
Después a las 12 me he ido a la feria, me he ido. Ya. Y ir a preguntar, puerta estoy viendo, pregunté. Había habido de 280, había habido. Ya. Una puerta que ahora se colocará a la puerta de esa casa. Ajá. Te voy a ayudar a este, me ha dicho. Te voy a ayudar a pintar, me ha dicho. Pero si no es tuyo, ¿para qué vas a estar comprando vos? Ellos que compren, pues vos. Sí. ¿Para qué vas a Es que estar ellos van a gastando? comprar, sí, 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 claro. Claro. No gastes vos nada. No tienes que creer fácil la que te dice a veces la gente. A veces con vueltas nomás te salen. Así es. Hasta que me lo firme este. Claro, cuando ya está tu nombre ya recién ahí ya va a estar 100% seguro. Mientras tanto no. No ha sido nunca casa de novia. Tu mamá debe saber eso. Una casa de abandono, es un terreno. Es que se estaban entrando sus sobrinos, se lo habían estado adueñando. ¿No? Ya. Eso tiene que ser de mía. Ahí vivías antes. pero Ajá. de hoy. De 2 pisos eran, de puro adobes. Abajo está bien buena construcción. Se había calentado, se me había hecho tumbar la casa. Es que no le gusta que ahí se habían criado, de criaderos se habían hecho. Sí, pues. Ovejas, todo lo habían tenido. Ya. No le dan más ni una libra de azoba, ni regalarle unas 2 libritas siquiera de papa. Ni la patita. Ni cuando mataban a la oveja. Ni siquiera un kilo. Oye, aquí habían estado de arreglando regalo. la calle, mira. Están reconstruyendo. No dice No sé. Río Sueco. Esa terminal. Ujú. Yo sé ¿Qué horas no asfaltarán esta? Debe estar haciendo construcción. Es la Eva Copas. De tu calle, de tu mamá, de la alcaldía de abajo es, ¿no? Abajo pertenece. La ciudad. Ujú. Ahora de aquí habrá director a Río Seco. Sí hay. ¿Acaso será? Más donde antes había una ex gasolinera. Ajá. Pucha, así ves, pues. Minibuses van exacto, por el aeropuerto te hace dar vueltas por el colegio de la FAB. Sus Ujú. hijos ahí estudian. Por eso Ah. tienes que dar vueltas. Yo sé que va. Ahí estoy. Río Sueco. Ay, Río Sueco. Dice que está quieto un bosque, mucho abajo va. Yo sé que tiene que decir. Pucha, jodida sabe ser la trancadera en la Juan Pablo II. No, pero hace desvío Ay, se desvía por otra calle y se va. a esta hora feo sabe ser. Una vez he intentado llegar a ese lado de la UPA, a esta hora. Nada, 2 cuadras avanzado, me he bajado, me he vuelto nomás ya. ¿Para qué? Dije. ¿Para qué he venido a este lado? Para tardar harto tiempo. Claro, si tarda. Macana, pues. Entonces grave está en Miguel entonces, Sí, pues. con su cuento. Joda está la joda. La joda está El otro joda. es un loco como su papá, pues no. Eso es. Seguro que han ido a alguna cañar, ¿qué cosa le ¿Qué habrá hecho? Pues, ¿qué habrá pasado? No se sabe. El otro tampoco no quiere hablar. Le había hecho problemas, seguro le han hecho. Sí, pues, preocupado está.
Y la deja con los hijos, ¿o no? No, más bien la ha botado. A los hijos más. No, a él solito. A Solito él ya. le habían votado. Sí. La mujer le había votado porque Sí. su casa debe ser. Nada, es alquilado todavía. Ah, ¿Qué hubiera sido si hubiera sido su casa? así y otros porque ese hombre ya se le quedó callado. Claro. El hombre que se consigue todo. Ahora más para la mujer no vas a ir ley, ¿no? Depende también de la situación. Yo creo que porque así estaban quejando. Las leyes en Bolivia son para las mujeres nomás están diciendo. Que cambien esas leyes, hermano. Tiene que ser partido, dice. Vita. No, la mujer no se lo queda todo. No se separa. Todo lo bien se lo quitar. Por los hijos también, pues. Por eso es. ¿Qué dices? El Eloy le ha dejado así, parado le ha dejado. Ya no le ha dado mantención. Ya. La mujer decía consiguió su segundo marido. Con eso está. Se ha quejado con eso. Al mayor, al medio, le han mandado a Cuba. Ya. Allá estudió medicina. Ya. Y los cirujanos han vuelto. El año pasado. Recién ha llegado el año pasado. No quiere fiesta. Mami, no. Cuando veas los billetes de 100 me haces fiesta. ¿Ya viste? Y ahora ya está ganando en Colombia. Ah, ya está, qué bien. ¿Sabe qué hemos ganado por una operación más de microcirugía? Ajá. 3,000 hasta $3,000. En aquí es una huevada, es 3,000 pesitos de más gana. ¿No ve? Ni pega, dice eso. Nosotros tenemos